Wih, engkén né, Beli? Gén peciné. Ih, peci apa né, Beli? Nah, baang gén peciné. Wah. Wah, cai jag. Dé, tulungin, Dé. Yé, engkén né? Dé, tulungin, Dé. Tembak ia, Dé. Dé, ngalih, Dé, tembak gén, Dé. Dé, mai, Dé. Engkén ciné? Keliasané awaké pelih deh magaéné. Wéh, ben jani pes beliu, ci kena meli apa né jak bebas jani. Tapi tetep gé awaké pelih né, apa lapor gé polisi? Wéh, yén ci nglapor polisi, dong ba cang milu matangkep. Jani lungan né kutang jojo licang jani. Wéh. Éh, engkén kabaré? Éh, ditu negak lé. Klé, ba makelo sing depek wéh ada atiban no. Sibuk magaé apa ci jani? Ah, nak, ba makelo wéh sing depek ci. Oh, men manganten ci jani? Ondén nak, kawang cang magaé gén alu jani. Men nak ujan ci mara to? Kebetulan cang mara lewat sambilan hutan to. Tawang ci berita viral ané ugané to, ané korbané kanti mati? Oh, tawang, tawang. Klé dalem san korban to. Ci melang-melang nyen di jalané dé, masan corona kéné jeg magenep maa gaéné kén anaké. Nah, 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 santai gén ci. Nah, coba paling to magaé cara cang sederhana kéné, tapi cukup lah mau sehari-hari. Daripada magaé kéto, ngocol. Wih, ujang dok. Dé kang walu muni gén ah, cang ada acara soalnya. Nah, ci ada. Ci ada. Hei, kamu! Ya.